Halo, selamat datang di YouTube channel aku, Kreasi Mama Noah. Kali ini aku mau buat buket snack dengan harga cuman 5.000. Iya, cuman 5.000. Kamu bisa bikin buket yang menarik. Nah, contohnya seperti ini nih. Menarik kan? Nah, sebelum kita mulai, jangan lupa share, like, komen, subscribe, dan juga tekan tombol loncengnya supaya kamu bisa ngikutin video-video aku yang selanjutnya. Oke, yuk kita mulai yuk cara membuat buket snack 5.000.